Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuihni, May thla ni 21 ahcun ramsung thuthang pawl kan run than ding a si. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share-nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang thannak kan nei ding. SAC hotu thawn tonawknak ah pompi ding hrekkhat a um, tiin RCSS in a sim thu. Mizan, May thla ni 20 ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing le RCSS Naypyidaw ih an tonawknak ah ram pumpi remdaihnak hrang le federal ram dinkhawm dinsuahnak ding hrangah ralhrang hotu Min Aung Hlaing lam ihsin in pompi ding hrekkhat a um, tiah RCSS in RFA hnenah a sim. RCSS in rampi remdaihnak dinsuahnak ding, ramhri miphun hriamhrai kai pawl thawn a hnget khomi zumawknak sersuak ih federal rampi a dinsuak theinak dingah khatlam khatlam thurel khawm a si, tiah RCSS ih theihternak ṭuanvo neitu Dutiya Bohmuci Om Khe in a sim. Remdaihnak a um theinak dingah le federal ram dinkhawm a dinsuah theinak dingah pompi ding hrekkhat a um. Himi cu atu rori ih cang theimi a si lo. Remdaihnak timi cu san a dotdot ihsin an tawlrelmi a si ko. Tu tiang khal an ngah hrih lo. Cumi cu mizapi ih theihmi a si. A zum lotu pawl khal in an zum cuang lo. Remdaihnak timi cu a tak rori hmuh theih ih ṭuansuah a ṭul, tiah a sim. RCSS cu SAC hotu thawn tonkhawmnak an neih hnuah pawlkom zaten tel cio dingin le remdaihnak dinsuahnak ah tuhna khal in ṭhansonak lamzin a um ko ding tiin ka hmu, tiah Dutiya Bohmuci Om Khe in a sim. SAC hotu Min Aung Hlaing thawn remdaihnak relkhawm ding ih sawmmi NCA hminkhentu pawlkom sungah Shanpyi Pyanle Thuthangyi Kawngsi, RCSS, Yakhainpyi Luamyaoyi Party, ALP, Kayin Amyotha Nyeingchangyi Kawngsi, KNLA PC, Democracy Akyopyu Kayin Tammaraw, DKBA, Lahu Democratic Asyiyong, LDU, Monpyitip Party, NMSP, Pa-O Amyotha Phwechok, PNLO tel dingin hmin cazin an pe a si. NCA ih hminkhen lo ramhri miphun hriamhrai kaitu lakah UWSA, Wa, Shanpyi Tuteyi Party, SSPP, Maingla Aphwe, NDAA khal an tel ding. Atu fang ralhrang thawn kah awknak a luarnak Kachin Luamyaoyi Aphwe, KIO, Karen National Union, KNU, Karenni Amyotha Tuteyi Party, KNPP le Chin National Front, CNF cu ralhrang thawn thurelkhawmnak ah an tel lo ding. Rakhine Tammaraw, AA, Ta'ang Amyotha Luamyaoyi Aphwe, TNLA le Kokang Taphwe, MNDAA, unau ṭangtlang khal in ralhrang thawn thurelkhawmnak cu an el, tiah theih a si. Ralhrang thawn nitin a kap aw reromi NUG le PDF cu hi thurelkhawmnak ah sawm an si lo, tiah theih a si. Magway ramṭhen le Mandalay ramṭhen khualal an kap that thu. Magway ramṭhen Ponpyu peng ih Cangkungci khualal le Mandalay ramṭhen Ngiang U peng ih Aungyin khualal cu May thla ni 19 ah thah an si. Magway ramṭhen Minbu pengpi Ponpyu peng ih Cangkungci khualal, ralhrang in khualal sinak an pekmi U Khin Maung San cu May thla ni 19 zinglam nazi 11 hrawngah an kap that, tiah Mizzima in a tarlang. U Khin Maung San hi Cangkungci khua ah ralhrang in bu an khuarnak ding tawlreltu a si. NLD dinpitu pawl kaitu le hringhro rerotu khal a si. Amai hohanak in USDP mi 30 hrawng in NLD sungtel mi pathum an that zo, tiah tualsungmi pawl in Mizzima hnenah an sim. Ponpyu peng check gate ah mipi kilhimtu pawl in May thla ni 18 ah remote control in bomb an puah ih ralhrang mi pahnih an thi, tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Ngiang U peng ih Aungyin khualal U San Shwe cu May thla ni 19 ah anmah inn ah mipi kilhimtu pawl in an kap ih mi pathum an thi, mi pakhat in hriam a tuar, tiah 27 Revolution Force, MGN in a tarlang a si. Aungyin khualal San Shwe ih inn ah Pyusawhti pawl in thurelkhawmnak an nei ruangah mipi kilhimtu pawl in an kah thahnak a si thu an tarlang a si. Myaung peng le Kani peng khuakua ah ralhrang in inn 179 an urkang thu thannak kan nei ding. Sagaing ramṭhen Myaung peng le Kani peng ah May thla ni 19 le ni 20 ni hnih sungah khuakua ah inn 170 hnak ih tam ralhrang in an urkang, tiah RFA in a tarlang. May thla ni 19 ah Myaung peng, Yua Pale, Nyaung Kaya, Pauh Chaung, Kurokong khua ah inn 75 le Kani peng Mudaw Tawtai, Ngaphiat Tawtai le Natci khua ah inn 100 hnak ih tam an ur ih May thla ni 20 khalah Kani peng Wetchauci le Yuata khua ah inn an ur thu tualsungmi pawl in an sim. Kani peng sungah ralhrang le mipi kilhimtu an kap aw ih ralhrang lam a thi le hriamtuar an tam ruangah inn an urnak a si, tiah a sim bet. Ralhrang pawl cu mipi vekin a tam sawn an ra ih hmun hnih ah an ṭhen aw. Lamzin ah mipi kilhimtu pawl thawn an kap aw, tiah a sim. Myaung peng le Kani peng sungah ralhrang pawl operation an tuah ruangah tuikum sungah raltlan mipum 5000 hrawng an um, tiah theih a si. Thla 8 sungah kah awknak voi 4900 hnak ih tam a um ih ralhrang mi 16,791 an thih thu. Myanmar ram thla 8 sungah kah awknak voi 4900 hnak ih tam a um ih ralhrang mi 16,791 an thi, tiah NUG in a tarlang a si. NUG cozah ramsung le milai lut zohfelnak wanji zung in 2021 September thla ni 7 ihsin 2022 May thla ni 6 tiang cazin a lak khawhmi ah ralhrang 5142 in hriam an tuar, tiah a sim. Cazin an lak khawmmi ralhrang a thi le hriamtuar pawl hi a tak hmunram ah hi hnakin tam khal a si thei thu a tarlang tel. Mandalay lamṭhen ah palik sakhan an sim ih ralhrang mi panga an thih thu. Mandalay lamṭhen Singku peng ah mizan zing May thla ni 20 zing ah PDF pawl in palik sakhan an sim ih sakhan hmu telin mi pathum an thi. Ralhrang bawmtu ding mawtaw cu PDF pawl in bom an rak puah bet ruangah ralhrang mi pahnih an thi, tiah Myanmar Now in a tarlang a si. Mandalay saklam peng 40 hrawng a hlannak ih um Shuipi khua ih palik sakhan cu khuavang hlanah an va sim thu U Daung Min PDF le Matara PDF ṭuanvo neitu in Myanmar Now hnenah a sim. Tuahcop meithal in palik sakhan cu minit 25 sung an va kap. Cuih hnu nazi 4 hrawngah Tapikcin peng lam ihsin ralhrang bawmtu ding mawtaw feh cu bom an rak puah bet. Shuipi khua ihsin peng 3 hrawng hla Nguitaung khua kiangah zing nazi 5 hrawng ih bom an puahmi ah ralhrang mi pahnih an thi ih mi pakhat hriam a tuar, tiah U Daung Min PDF ṭuanvo neitu in a sim. Yangon ramṭhen Hlaing peng ah meisa peknak zung bom an puah thu. Yangon ramṭhen Hlaing peng ralhrang sakhan kiang meisa peknak zung cu May thla ni 20 zing ah bom a puak, tiah tualsungmi pawl in an sim thu DVB in a tarlang a si. Zing nazi 9 hrawngah bom a puak. Meisa peknak zung kiangah ralhrang ta thuamhnaw ṭhitnak cet zung a um. Kilhimnak khozat lakih bom puak a si. Thi le hriamtuar an um le um lo theih a si lo, tiah tualsungmi in an sim. Bom puaknak meisa zung in meisa man a hramhram in an dil. Meisa man pe lo pawl cu meisa an ngah nawn lo ding tiin an hringhro hnu zing nazi 6 ihsin meisa man pe dingin mipi an hngak aw, tiah a sim bet. Yangon ah mino pasarih thi dingin an thuhla an relsak thu thannak kan nei ding. Yangon ramṭhen Hlaingtaya ih Ko Ye Min Naing, Ko Su Mu, Ko Tan Zin, Ko Dewa, Ko San Shi, Ko Ate Le le Ma E E Min an zaten mi pasarih cu ralhrang in May thla ni 18 ah pongmah 54 in thi dingin an thu an relsak, tiah RFA in a tarlang a si. An pasarih in nikum March thla ni 6 ah Hlaingtaya a hmat 5 veng ih um venglal pakhat cu dalan a si tiin a thattu lakah an tel, tiah ralhrang thuthang in a tarlang. North Dagon 29 veng ih um Ko Tha Myat Naing Ko khal PDF pawl thawn pehtlaih awknak an nei ih an hrangah paisa a hawlsak tiin ralhrang donak pongmah 50 J in May thla ni 18 ah damsung thawngtla dingin a thu a relsak. Hiti vekin hmuitinmi nei in mino pawl an kai ih sualmawhnak tum zetzet in an thu an relsaknak san cu mino pawl dungsip hai seh ti an duh ruangah a si. Ziangti vekin hremnak pe khal sehla hi dothlengnak hi a cem tiang thlenpi dingin mino pawl in thutluknak kan tuah zo. Tu vek tikcu caan ah mipi hnenah zaangfah ka dil duhmi cu mino pawl hi in bawm vivo uh, in dinpi sinsin uh, tiin ka sim duh, tiah Yangon ih dothlengnak a tuahtu pakhat in a sim. Myanmar ram sungah ralhrang thuneihnak an lak hnu Yangon Insein thawnginn ih thawng an thlakmi pawl an thuhla an relsakmi RFA in cazin a lak khawhmi ah damsung thawngthlak, kum reipi thawngthlak ding le thi ding tiang ih an thuhla an relsakmi hi tuikum March thla ni 11 tiangah mi 150 an um zo, tiah a tarlang a si. Ralhrang in thuneihnak an laknak cu Yangon khuasung ah nasa zetin an dokalh ruangah nikum March thla ni 15 ihsin Hlaingtaya, Shwepyitha, Dagon Myothit Taungpaing, Dagon Myothit Myaukpaing, Dagon Seikkan le Myauk Okkalapa peng paruk ah emergency an rak phuang. Danthiam pawl cun ralhrang thuṭhennak in hiti vekin sualpuhnak le a sang bikmi hremnak tiangin mino parah thutluknak a tuahmi cu an soisel tiah theih a si. Ralhrang thusim theinak ṭuanvo neitu Zaw Min Htun cun mino pawl cu sualpuh in kan hremmi a si lo, dan an pahbal ruangah dan vekin hrem an si tiah a sim. Tuini hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.